Depensa. Good, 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 Bap. Good. Labas, Charles. Oy, bantay na agad. Bantay na, bantay na, bantay na. Foul, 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 foul. Labas, labas. Buka lang ang kamay kasi, hindi nakayakap. Go, go, go. Pasa, Charles. Ayun, no. Bap, bap, kay bap, bap, kay bap, bap. Bap, kuha bola, bap. Balik ko, balik ko. Kuha, Charles. Kuha, Charles. Kau, tapik. Tapik, tapik. Umayos ka kasi ayaw mo umayos ang bantay eh. Game na, bigay na, Dre, bigay na. Good. Sino? Sino? Sino nanununtok? Sino nanununtok? Ba, pala suntok ba pa? Depensa lang, box out lang ba? Walang ganun. Daw lang. Uy, bigay na. Buti pa tayo malakas sa ulan eh. Game, game, game. Labas na, labas na. Si Amari, ang kulit eh. Go, go. Depensa na. Yan kay Amari, ano. Nice, Len. Lusot, Len. Lusot, lusot. Charles, pahirapan mo yan, Charles. Pahirapan mo sa depensa yan. Pahirapan mo yan. Box out, Charles. Box out, Charles. Nice shot. Oy, walang screenan. 1 and 1 lang. Walang screenan. 1 and 1. Oy, walang screenan. 1 and 1 lang. Game, go. Wala. 1 and 1 lang. Oy, ano nangyari? Go na, go na, go na, go na, go, go, go. Go na, bigay mo na. Walang screenan, 1 and 1 lang ah. Hoy, tabi, yung tapat mo, yun lang sa'yo, yung tapat mo, yun lang sa'yo. Pasa bola pag ano ah. Pasa bola, Charles, pag libre. Oh, steal. Charles, pasa bola, Charles, pasa. Steal baboy. Steal baboy. Steal. Oh, sige, good. Oy, bantay kanina yun. Bon. Charles, pabayaan sila. Nice shot, Bon. Labas, outside. Patay, lusot. Nice, Bob. Lusot si Andre. Bantay mo kasi. 1 and 1 lang bantay. Saya, boy, Le, kunin mo sa'yo, Le. Kunin mo sa'yo. Hoy, talagang bantay yan. Buka kamay lang, Charles. Buka mo ng kamay yan. Sige, tawin mo yan, Charles. Hindi siko yun, bangka lang yun. Pasa. Bon, pasa Bon ha, palibre. Hoy, lalabas ko yung naniniko dyan, tignan mo. Wala, outside. Hoy, dikit na bantay lang yon, hindi naniniko yon. Siko. Charles, pasa, Charles. Mag-aral ka magpasa. Sa inyo bola, Charles. Bap, kuha bola, Bap. Bap, kay Bap. Palpal. Good. Bantay. Ayos bantay kasi.
Iwan. Ng puta. Sa'yo, sa kanila, kila Andre.